Come lui vedeva la nostra sicilianità quando ci veniva rubata dagli stranieri che hanno tentato, non ci sono riusciti, non ci sono riusciti. Cosa dice Buttitta a proposito? Non è tanto quello che ci portano via come ricchezza materiale, ancora noi siamo capaci di risollevarci da questo, ma è quando ci rubano la lingua, il nostro dialetto, che allora noi non siamo né più, non abbiamo un'identità, non siamo né ricchi, non abbiamo perso, diciamo, quel poco o quel molto che avevamo. Perdere quindi la lingua significa perdere le radici e la nostra identità, e per lui era molto importante mantenerla. Vediamo cosa dice. Un populu, mittìtilu â catina, spugghiàtilu, attuppàtici a vucca e ancora libberu. Livàtici u travagghiu, u passaportu, a tavula unni mancia, u lettu dunni dormi, è ancora riccu. Un populu diventa poviru e servu quannu ci arrobbanu a lingua aduttata dî patri. È persu pi sempri. Diventa poviru e servu quannu i paroli nun figghianu paroli e si mancianu ntra iddi. Ti nni dugnu ora, mentri accordu la chitarra dû dialettu ca perdi na corda ogni jornu. Mentri arripezzu a tila camuluta chi tisseru i nostri avi cu lana di pecuri siciliani. E sugnu poviru. Haiu i dinari e nun li pozzu spenniri. I giuelli e nun li pozzu rigalari. U cantu nta gaggia cu l'ali tagghiati. Un poviru c'addratta nte minni strippi dâ matri putativa, chi u chiama figghiu pi ngiuria. Nuatri l'avèvamu a matri, e l'arrubbaru. Aveva i minni a funtana di latti, e ci vìppiru tutti, ora ci sputanu. Nni ristò a vuci d'idda, a cadenza, a nota vascia dû sonu e dû lamentu. Chissi nun ni ponnu arrubbari. Nni ristò a sumigghianza, l'annatura, i gesti, i lampi nta l'occhi. Chissi nun ni ponnu arrubbari. Nun ni ponnu arrubbari, ma arristamu poviri e orfani u stissu.